Ивгъуыд хуыцаубоны ӕргом бинонты ӕрбангом кодта фестиваль «Бэби-бум». Сарӕзтой йӕ бӕрӕгбӕтты ӕрмадз Сафайы хъӕппӕрисӕй. Ныййарджытӕн дзы фадат уыд сывӕллӕтты дзаумӕттӕ фенынӕн. Бӕрӕгбоны ӕнкъард ничи кодта. Сӕхи ирхӕфстой алыгъуызон ерысты, ахуырты ӕмӕ равдыстыты. Уыимӕ ма ныййарджытӕн консультацитӕ райстой алыгъуызон специалисттӕй. Зӕгъӕм, сывӕллӕтты дӕндӕгты дохтыр, логопед ӕмӕ ӕндӕртӕй. Сабитӕ та сӕхи ирхӕфстой аниматортимӕ, сарӕзтой сын пайдайаг зонадон хъӕзтытӕ. Декреты отпусчы чи ис, уыцы мадӕлтӕ скодтой хиконд хъазӕнты ӕмӕ адджинӕгты равдыст. Алкӕй бон дӕр дзы уыд саходын. Сӕрмагондӕй абон мах мын ацы фӕсивӕдӕн, ӕрыгон мадӕлтӕн размӕ рахастам нӕ сывӕллӕтты райрӕзты студи «Фокус» алыхуызон мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр сарӕзтам мастер-класстӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм, стӕй алыхуызон хъӕзтытӕ. Уыди нын уӕлахиздзаутӕ дӕр ӕмӕ сын лӕвӕрттӕ дӕр радтам.